Mindo penampat kita lebe man Tuhan, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ersemulih kal kami mbue ngataken bujur man bandu Bapa. I bas kesempatan enda pe banci ka lakuken kami kerna ibadah pekan doa kami wari si peenemken enda. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, terlebih kami si hadir jenda. Ajari kal kami maka banci ka iangka kami maksud firmanNdu ku bas kegeluhen kami i bas wari si sendah, guna nambahi iman kiniteken kami. Bage pe Tuhan, anak-anakNdu si la ndai banci reh i bas kesempatan enda pe tetap pasu-pasuNdu ia. Uga Kam enggo masu-masu kami i bas wari enda pe. Bujur Bapa, endesen kami dage toto kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. 1 Timotius 2 ayat 1 seh 7. Ogeken kami jenda nari si perdiateken Alkitabta. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo. Enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata, si ngkelini kita, si ersura-sura gelah kerina manusia selamat dingen meteh kai si tuhu-tuhu. Sebab sada ngenca Dibata, janah sada ka ngenca kelang-kelang si mpersadaken Dibata ras manusia, e me Yesus Kristus. Sentabi kuulangi, e me manusia Yesus Kristus. Yesus Kristus e enggo ngasamken kesahNa guna nebusi kerina manusia i bas dosa-dosana nari. Enda jadi sada bukti maka i bas paksa si enggo itetapken Dibata, Ia ersura-sura gelah kerina manusia iselamatken. Janah erkiteken si enda, si enda me maka aku jadi rasul dingen guru nandangi bangsa si labo kalak Jahudi, guna meritaken kerna kiniteken man Yesus Kristus. Si kukataken enda tuhu nge, labo erbual. Salom man banta kerina. Salom. Meriah ukurta banci ka silanjutken kerna pekan doanta i bas wari si peenemken enda. Enggo lima wari kita mbegiken firman Tuhan kerna topikta doa, ma bage? Adina sisungkun man banta kerina, uga nge perasanta kerna ras penggejapenta kerna topik doanta enda i bas wari-warinta, bagelah enggo lima wari kita ndalanisa. Ma lit nge perasanta reh teguhna ras reh hamatna kita, reh kai gelarna, reh tabehna siakap? Tiap wari, ma labo kita bosan, ntah, "Tiap wari nari aku pulung nake, aku bosan kap," ninta ka, ma labo. Sada wari kari pagi si terakhir. Oh. "Aku bosan kap," ninta ka kari, ma labo bage, ma lang. Jadi, arah ogenta ndai kerna kebaktin i bas perpulungen nina ndai i bas 1 Timotius 2 enda, i ja sieteh maka manusia e me makhluk sosial. Makhluk sosial enda ertina la kita banci sisada. Harus bersama bage. La banci nggeluh kita sisada. Pasti lit harus temanta bage kira-kira. Sebab i ja kegeluhenta e selaku kita manusia ras kalak si percaya man Tuhan pe harus bersama, ras-ras kita bage. Jadi, sendah ndai temanta kai nina, bas temanta enda, pertoton guna kerina manusia. Jadi pertoton guna kerina manusia, bages kal. Kerina, bage kerina, labo ndai pertoton guna beru Karo, lang. Pertoton guna tetanggangku, lang. Pertoton guna anak jabungku, lang. Kerina manusia nina. Tentu i bas si e, i bas kita ndalani menotoken e, pribadi ntah lebe. Kita mertoto nge kita man diri ntah lebe. Jenari adi enggo sigejapken kita ertoto, enda ituntut ka kita segelah ngasup kita notoken kerina jelma, kerina manusia. Tentuna enda la hal si nukah. Enggo kai kin kadehna, kai kin untungna man banta notoken kalak kerina, ya? Adi la sitandai misalna. Misalna la sitandai jelma e, sitotoken bage. Adi menurut enda ndai sitotoken, kerina sitotoken nina. Malo kita keberatan ai. Enda pedah. Artina pedah harus silakoken. Notoken kerina manusia. La pe sidah, la sieteh ntah ise, ntah ise, sitotoken. Enda kam PR-ta i bas berngi si peenemken enda, bage la. Cuman bagi ndai bagi kataku ndai, adi siukuri kel kai kin nge untungna man banta notoken kalak, bage kira-kira. Sebab sekelewet tandingen e, kerina jelma ningen e, la sada, la dua, la 1000, kerina doni enda, doni. Labo ndai harus merga Sembiring, merga Ginting, la bage nina. Jadi, adi siukuri enda ndai, tentuna erpalasken bahanta enda sendah. Kai nina, notoken kerina jelma enda, adi sigargari kel ku bahan renungenta enda ndai, i ja surat Paulus enda ia mbereken man Timotius sada pesuruhen, segelah kai nina ndai, sebab i ja bas Timotius enda sangana ia melayani i bas Epesus, kota Epesus enda, babaindulah jemaat e ertoto nina notoken kerina jelma. Enda dahin bage kira-kira. Sebab paksa e, Epesus enda gujuh. Gujuh erkiteken ia kai ndeheri, kai gelarna, ia tuanna, tuan kapa, tuan-tuan si la mehuli, si busuk, la mehuli pengkebetna bage. Jadi, arah sedeng makana ikataken Rasul Paulus ndai man Timotius ndai, sebab ope denga marenda Kristus, ope denga kalak enda nandai Kristus, melala kalak si ersembah man Baal-Baal bage. Jadi, mbiar si Paulus enda kari banci terjadi si la mehuli, ula min bage atena, sebab adina Paulus ia kalakna ma patuh kel man Tuhan. Jadi, erkiteken si bas Epesus enda ndai melala kalak si ngedoa kai, ngeagamaken Baal-Baal enda ndai, ia, ula min terjadi si bage rupa atena, sebab Dibata atena ersura-sura ia, gelah banci min jelma enda kerina erkemalangen man Tuhan. Ras pe uga mberitaken Berita Si Meriah enda. Jadi itotoken nina, bage ka pe ras pemimpin-pemimpin harus itotoken. Terlebih-lebih adina si perhitungken man banta, kita pe harus itotoken pemimpinta. PR e. Sitotoken ka pemimpinta, baik gubernurta, bupatinta, kerina si jenda gelah uga, gelah dame kam je nina. Adi dame ia, kam pe dame kam nggeluh nina. Tentu tuhu-tuhu bage me kin siidah nge me uga kita ndarami gereja pe mesera siakap. Adina mehuli ndai tentuna pemimpinta, tentuna merasa ia bahwa kalak enda pe ibadah kap ia tena, labo kita gujuhi ma bage. Jadi erkiteken si e makana gelah dame min bangsa ndai, adina dame negara ndai nina kam pe dame kapndu. Jadi harus sitotoken. Si jadi masalah man banta, ngasup lang kita notoken, artina bagenda. Mamon Pemimpin pe la ate tangenna. La sakap cocok ras kita. Nah, uga ninta notokensa. Tapi arah kata enda harus itotoken nina, kerina jelma, la merga Ginting saja, la merga Karo-Karo ras beru Karo saja. Kerina jelma nina. Jadi, enda me ia, i ja si buat gegeh tentu arah pusuhta. O Tuhan, enda kepeken si mehuli atetalah. Jadi sitotoken, tentu kai sitotoken kita e mehuli jadina. Sidatken kemalemen ate. Meriah ukurta, adi sitotoken kalak alu tutus, alu kai gelarna? Sungguh-sungguh bagelah dari hati kita. Ula kin sitotoken asal saja, oh, Tuhan ini itu bagi kita notoken, kai gelarna? Toto Dibata si bereken Dibata man banta. Bapa kami si ni surga, ini itu, ini itu ninta. Tapi dung e, kai teta si kuitken, si kuit ma bage, ma la mehuli bagi situhuna. Seolah-olah toto e sudah biasa gitulah. Aku tinggal nyebut aja, bage nina ukurta. Padahal e lang, la mehuli bage. Jadi, konteks i bas paksa enda erkiteken si paksa e kota Epesus enda ndai, situhuna kota si, kota bagus, bagelah kota bagus, kota perdagangen. Melala kalak ku je. Bagus man kalak si untuk cari keuangan, bagus untuk kapah e lang, untuk ngikutken Tuhan lang. Sebab ia melala ngueken Baal enda ndai, la mehuli dahinna, ate-atena. Banna kerusuhen, banna uga atena bagelah. Si la mehuli si jemakna, si melekat bage kira-kira. Jadi, enda sura-sura si Paulus gelah namin i bas tupung banci ia, banci si, ise gelarna enda ndai deh, si Timotius enda ngataken man perpulungen e, si totoken pemerintahan e, baik pemimpin, baik gereja, baik, adina kita, baik kategorial, si totoken, segelah uga, segelah mehuli jadina. Sebab enda sura-sura Paulus e, Paulus e sura-sura ka ia bas paksa e. Segelah min, atena melala jelma si nandai Dibata, ula Baal-Baal enda ndai itotona bage. Sebab adi Baal enda ndai lalap totokenna, lanai kari banci mehuli pendahinken jelma si nterem. Jadi uga kin ningen ertoto segelah banci sidatken kemalemen ate enda ndai, tentu bagi kataku ndai arah dirinta lebe, sebab dirinta kal si pertama kal harus sirasaken. Maka ngasup kita ndalani si mehuli, sebab toto enda arah pikirenta ngenen jelma e, e pe enggo toto e, artina, "Ah, aku nembeh ka ateku sada," e enggo totota jelek e. Artina la toto untuk Tuhan. Uga gelah kita ngasup berbaur, gelah namin banci bergabung bage kira-kira, ersada, ersada muatken kemalemen ate i bas Dibata nari. Mamon, i ja maka sieteh melala hal-hal si menghambat kita i bas kita ndalani kegeluhen enda. Masih sieteh saja uga serana gundari siakap ndalankenca. Ninta ndai gelah min banci pertoton guna kerina manusia, tapi arah si e lanai mamon pertoton e si andalken. Jelma si deban e enggo siakap, la siakap temanta, e kap si masalah e. Makana PR-ta i bas wari si sendah enda, bas wari peenemken enda, ngasup kita, uga kita notoken teman e, uga kita notoken keluarganta, uga kita notoken kerina jelma, la baik marga kai segala rupa, enda la ipandang, tapi harus ersada segelah sidatken min kemalemen ate, sebab enda nge tujunna. Sebab Dibata enggo kita leben ikelengina, bage ia, enggo kita leben kelengina, makana kita ngasup, harus ngasup ngkelengi kalak si deban. Alu payo, adi la ka payo la ka tuhu ma bage. Nehken sura-sura Tuhan nina kin, nehken sura-sura Tuhan enda kerina tiap wari e dahinta, nehken sura-sura Tuhan, baik kita i bas inganta erdahin, i bas inganta, rumahta, rumah tangganta. Hal si kitik e saja pe banci kita jadi masalah. La sura-sura Tuhan sidalanken. Sabap kai? Egonta je rusur si megegeh. Kai kin e? Aku kap si betulna. Lako kap tuhu anakku. Lako kap tuhu perbulangenku. Lako kap tuhu, adi lit kin je pembantunta, pembantunta. Bicara la sekap tengteng mis kita ngamuk. La kap je Tuhan e siban. Ate-ateta saja bage kira-kira. Jadi, adina i bas enda mungkin melala kita mungkin kasus per kasus me bage, ntah pe kai gelarna masalah i bas kegeluhenta enda. Enda kap ningku makana bagi si kukataken ndai, kira-kira i bas pemikirenku. Akhir-akhir bulan Mei nderbih aku lit i bas perbeben. I bas perbeben e, tuhu-tuhu kuakap nge enda beluhku, tapi si tuhuna Tuhan padahal udah ngasih tahu kan, artinya ngasih tahu, terima min kelaki ngerana, mela masalah. Enda lang mis kita egois, kita egois artina ula kita tukang kai gelarna, tukang sakit ati. Ngerana kalak mis kita megeluh. Arah megeluh e, erbebe aku. Erbebe aku, situhuna salahku sendiri. Kenapa kita mau erbebe? Adi salahta nge, adina kalak ngerana ia. Ngerana kan nggak bayar kan? Ate-atena lah. Lain dia bayar ngerana, mungkin dia juga nggak bilang begitu mah bage. Sebab la bayar ngerana, iya, belaskennalah si ate-atena. I bas aku pribadi, e jadi si perbeben si mbelin kal. Ncer toto aku man Tuhan, la kap bagi kam e nakku nina, nina Tuhan bas ukurku. Sebab adi kalak ngerana e, tuhu tentuna ate-atena, ntah bas hal kai lah gia pe, enda bas keluarga lah. Jadi, i bas perbeben ndai me maka la tuhu bage nina Tuhan ateku. Lalap kutotoken, bereken sitik dalan man aku Tuhan ningku. Sebab lanai aku banci medem berngi. Aku kak ndungo metua lanai te medem berngi. Ma banci kari masalah, banci kak aku stroke pe. Enca bage ndai nina Tuhan, "Oh, kenapa aku mau jadi sakit hanya gara-gara ateku la ngena bahasa kalak?" Kan orang ngomong suka-sukanya, bage kira-kira. Jadi, i bas e makana aku hibur sendiri diriku bage. Jenari maka udah lepas lagi kuakap bangku bagelah. Tapi situhuna bana ndai kutotoken ndai, teleponna aku dekena, telepon si bermasalah ndai. Salah kal aku nina, itu dia. Jadi, puji Tuhan ya. Jadi, madina sitotoken ndai bagi katangku, kami pengalaman ya, nyata bage. Sitotoken saja. Sebab orang ngomongnya suka-sukanya lah. Malu banci kam harus ngerana bage kari bangku, ya, ninta man ise pe. Ula man kalak, man bulangenta bage ningmin, talu paluna kita pe. Ma bage kira-kira. Bage kam, bas kegeluhen enda, i ja makana kai sangana viral i bas gundari e kai? Si bunuhna diberunnah ndai, ya. Kita hanya menatap, ma bage. Padahal kuakap si menatap e, nggak ada orang bilang kasihan sama dia, kan? Nggak mungkin. Padahal Tuhan Yesus kasihan sama kita manusia, kerina jelma, la pandangen. La hanya aku, la hanya beru Karo sada enda, la beru Karo sada enda. Semua orang kasihani Tuhan. Adi ersalah kita, ih, uga nge anakku e mekuah nari nge ate-atena. Jadi, bage bas viral enda ndai, kerina kita jelma kai ninta. Adina tike bage kak nina, enggo man guninken ah nina. Em kira-kira uga maka kita si beluhna. Adi hukum lit nge hukum, malo dahinta e, sitandai pe lang. Bage kira-kira. Jadi, e me ia i bas toto enda ndai, labo perlu siukuri kal kalak, ras labo sicampuri kalak. La urusenta, enggak urusan kita kan. Kita cukup mendoakan. Kasian sebenarnya, mungkin la ka sieteh tah kai kan nderbih permasalahan ras diberu ndai. Sebab kita nggak tahu, hanya info, oh, enda bas viral bas, kai gelarna, bas Facebook nu. Tah kai nina kalak deba. Kalau aku udah ketemu, udah kujambak-jambak, nina ka deba bas Facebook aku baca. Kalau aku udah kucincang, bukan dicincang lagi itu, to naka. Suntik mati itu naka. Uga maka kita jagon. Kalak enda ngarah odo. Sieteh pe lang tah ja, bage kira-kira. Jadi, enda me ia, untuk mengetahui orang lain e pe perlu nge sipikirken. Sebab e pe doa. Mekuah kel ate e. Tuhan Yesus mekuah atena. Sebab ia bage. Keleng atena kita kerina, kerina atena kita keleng. Gundari kita. Tuhan Yesus keleng atena, uga pe mekuah atena. Kuakap sada ndai la lit si ngataken saya, "Ih, kasian ya, dia udah begituinya istrinya." Malah kita kerina ngataken saya, "Ih, kuah nari ate diberu nah ni, diberu nah ate tan kuah enggo mate." Mulai gunana. Adi enggo mate, ialah kuahi. Totoken bage, JM PR tas ndai. Sikuahi ia, mekuah ateta. Totoken bage kam, kepiralen si bas ja kampus si Jogja. Jogja. Mati kan dibikinnya. Iya, uga ninta kerina. Uga ninta ya. Bering-bering ia ndai, mabuk nge ia ninta ka. Ita ka beluhen, tah ka ia mabuk ras lang. Ia ndai ntah, tah uga las tah. Maka tabar anak ndai. Tapi bage ia kira-kira beluh kal kita menilai orang, beluh kita menilai yang nggak baik. Padahal kita dahinta notoken ningen. Nah, enda me ia. Jadi kuharap, ras pe adi banci i bas hal si bagenda, ula kita pernah menilai orang lain. Terlebih-lebih enda ka, uga sangana gubernur tenda, sangana terkenal. Viral. Lit deba si mutah tena nensa. Lit deba, iyo. Gelah jadi presiden atena. Beluh kita kerina jawabsa, beluh kita kerina menilaisa. Ia ndai tetap bah tutus atena, ban tutusna kal atena. Ndo kubereken kalak si susah e, atena bage melala be kerina kalak susah. Adi kita kai ka, guniken e naka nande Karo e, maka takena, man Bapa Gio. Guniken, udah bisa diguniken itu nina, ya. Kai me dage hakta? Kai kin hakta je maka siguniken kalak? Ia ndahi nang ndahikenna bage kira-kira. Situhuna mekuah ate bage ndai, maka man banta kerina, mekuah ate Tuhanlah si darami, ula kai pe mis sinilai buruklah kai segala rupa. Tuhan kari si ngadilisa adi perlu kin adilina. Ras pe pengadilan lit nge. Adi si man adilin ndai labo maka si berah. Aku pe kalau ngesangi Bapa Gio enggo man berah neni ku ka. Kai me ia? Kita ndai la cakap cocok tau ga bana jah masalahna. Sebab melala si pro kontra. Pina saja sendiri ia padahal erdahin jah, jah gelarna Cikarang, bas hotel. Apa hubungannya coba dia? Mah, sebenarnya Dedi itu nggak baik loh. Kami banyak kekurangan dibikinnya hotel ini, nina. Kai kami hubungannya ya? Tah kai maksudnya lah kuteh. Ia lo menurusen dua anakku ningku. Em pro kontra ndai me bage, tapi pro kontra ndai bagi kata ndai, totoken saja, labo gunana si jawapi kai segala rupa. Sebab dalan bene ngenca kari kerina je. Jadi, turang senina man banta kerina, arah pertoton guna kerina manusia enda ndai, tentu perlu si bereken man anak-anakta pe. Segelah anak-anakta pe turah ukurna notoken jelma si nterem, mulai kin ia danak-danak nari. Bagi gundari ia sangana ia, kai, GBA bas Pikaris. KBA. KBA, labo GBA me, KBA. Aku cocok kal kuakap bagelah. Jadi anak-anak e tertata ia. Ingetna pagi nca mbelin. Bagenda kepeken aku marenda atena nca pagi ia mbelin. Banci kai ingetna, ingetna kal ndekah. Ia adi si baba pe PJJ bage ingetna kal pagi ndekah. Enggo pagi empo, enggo pagi jadi ka rumah tanggana. Ih, aku marenda pulung ka rusur ari PJJ. Meriah kuakap marenda atena. Bage ia, jadi banci si bereken deba man anak-anakta, si tuntun, si Didik ia gelahna ia pe ngasup ka uga carana pertoton guna kerina manusia enda ndai. Mulai dari hal rumah tangganta si kitik-kitik nari, si ajari, si didik ia baba toto, segelah kai, segelah terdidik. Mulai kin ia beluh ngerana bagelah. Mamon lo ne kak sigi ngataken sakai pe. Man pe ate-ate telan si ertoto nina kin deba jelma e. Padahal e harus si, ya, langa gia dat kena nanamna, minimal enggo dat lit bas ia, lit terikat kal bas ia, bagelah. Jadi, kuakap, aku pe labo nggedang kal ngerana sebab kata enda menuntun kita, uga kita ngkuasai dirinta ndai, segelah ngasup kita notoken si mehulina kal tengah-tengah kegeluhenta ras nterem jelma, eng si perluna kal mengerti kita ras memahami ras si angkai jenari uga gelarna banci kita rendah hatilah man kalak si deban, la kita asal-asal. Sopanlah bagi gelarna man jelma si nterem pe, labo si anuah bage kap mis sieteh. Si anuah bage kap, e labo perlu kal si tama ku bas pemikirenta. Sebab e hal si membuat kita dosa. Dosa kin kita, adi sidah si anuah kurang siakap, ah, siakap, ih, aku si anuah, aku sikatan ka man temanta pe mon. Aku si anuah la kap kuak tengteng, ninta ka. Situhuna kal adi si ukuri dekam. Labo mehuli. Erbansa kita jelek, si dosa ka kita. Tuhan pe la tenangenna bage. Enggo di kita anak-anak Tuhan, tentu kita jadi panutenta Tuhan me bage. Ia me si ikutken. Bage-bage kam nina Tuhan, bagelah si ikutken. Totoken temanndu e si nterem, totoken keluargandu, totoken nina sidalanken, ma eng dahinta, labo kusik-kusik kam kare si anuah ya, cikurak kam kare si anuah ya, ma labo bage. Sa Dibata saling isi kisah ngerana bas gereja nina. Untung ka ia la pengkusik-kusik nina, la kusikkenna. Si anuah la kap mehuli bage. Ma la bage Dibata. Dibata enda seadil, seadil-adilna, bagelah. Jadi, enda kuakap sitik kata i bas aku nari, bujur. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo kami dung ngerana i bas kentisik enda, Tuhan. Pasu-pasundu kal kata si enggo begiken kami, bahan gelah jadi gelemen i bas kami, maka ngasup kami ndalani wari-wari kami, Tuhan. Kuasai hati ras pikiren kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami wari lepas wari enda. Bujur Bapa, enda toto sembah kami. Reh kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus saja ngenca. Amin.